Hi family members khan, once again welcome back. I hope sob manu bhal ase hola. Etu nishina kite jabole thaka hoile bi apni khan logote long life thakibole dibo and blessing dangor pabole dibo. To ahibi, aji to moi ki ani dise apni khan dikhi ase. To aji to moi fruits khai kena dikhai dibo koina na. Aru etu to ki hoise koile local organic la ase de. Etu tu market para kinya laga nohoi. Kile moi khan ek saal te etu fruits khan bi ek bar khabole pai na. To ami khan bi mon shanti kuri kena ek bar hoile bi khai sabo lage. Aru etu market te saal bhor pai thake. Kot para ane, kinaka kuri kena rakhe najane. Hoile bi khai kena ami khan laga saal nohoile bi life komti hua toh kam nai na. Hoile bi ek saal te ek bar hoile bi ami khan la etu ghor para ola laga nohoile bi local khai kena life eku nohoi kena thaka toh he bhal ase. Kile to bishi dialogue namaribo. To moi, let's go. Moi enjoy kuri sabo. Ahi kene ase. Wow. Ekdom yellow yellow de. Kile local ase na. Pura organic ase. Sabi da. Bhitor te tai laga sabi toh veins khan toh na, veins nishina khan toh local khan te na thake toh. Aru bazar laga khan te na veins nai de. Ekdom norom norom khaile bi na mitha hoile bi etu toh kam nai. Hoile etu khan nishina asol V toh yate thaki ase, vitamin toh. Let's go. Mitha toh na. Olop toh tenga ase. Hoile tenga, tenga koile bishi nai de. Another more. Mango. This is called mango. Let me show you inside. Bhitor te toh kineka ase, apni khan ke dekhai dibo. Wow. Sa toh chocolate nishina ase na. Aru mitha toh nokobi de. Aru yate na, eku puk nai de. Kunba toh puk thake na, bhitor te. Eku puk nai. Aru once more. Wow. Sabi toh. Kiman bi moja ase na. Aru etu bi khuli kena khai kena dikhai dibo. Yao. Let me show you. Bhitor te kineka thake, kineka ase. Yeah, yeah, yeah. Sabi toh color toh na. Wow, poson pai na napai? Oi. Ekdum masti masti ase de. Tai la kuti tu na. Wow. Mitha tu na. Ekdam nokobi de. Chini pura na kokai matibo kunba toh. Aru kunba toh olop tenga, mitha ena bi thake na. Aru etu taste kuri sabo. Last. Wow. Nokobi de. Ai Allah. Wow. Yellow, yellow na. Wow. Ekdum nokobi de. Ama la dud kha nishina ase etu tu. Aya. To family members khan, next time te aro log kuribo. Kile fruits to ami koa nishina ene season ekta he ase. To fruits kha laga mohina tu etia ase. To bisari na khabi. Aro market la fruits khan to nakhabi koa laga nohoi de. Hoile bi olop ami khan hushar kuri na jani kena khabo lage. Hoile bi jani kena khaile bi ki kuribo, upai nai. Tai khan to tate dawai toh thaki ase koi kena ase, aro etu pura ami khan la life tu komti hoi thakibo. Aro ami khan koa nishina ekbar hoile bi ami khan la fruits tu mon di, mon khushi pura khai kena na, thik pura healthy kuri na thaka toh bhal hobo. Everyone, thanks for watching my video. Till then, bye bye.